Garden. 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 Gar
tambahan kosakata atau his. Bisa kita sebut his, bisa ada kulkas. Cool. Ada berikutnya gelas. Gelas adalah gelas. Pen. Bacakan kalian ini. Frying pan artinya penggorengan. Bahasa Inggrisnya apa nih gelas? Tangkir dan tata kaki kita untuk memasangkan antara yang sebelah kanan dengan yang sebelah kiri. Oke, sekarang ini diberi nama. Di tulisan apa saja? Di pasangkan kemudian diberi namanya. Iya, tulisannya warna biru. Ya, warna mandi tadi apa namanya? Kalau sudah tahu
direkam di HP. Kalau